Einen wunderschönen guten Tag, sehr geehrte Damen und Herren, specijele šene Krisija uz grad Svestera. Najspecijalan pozdrav od Nenad Obradović za kuma Milana Nikica iz Kraljeva. Specijele šene Krise von Senga Sebnica Nosku Džeguli. Aus grad Svestera. Ich wünsche euch einen wunderschönen Sonntag. Alles Gute. Hey. Moj dom je negde na jugu, daleko od plavog mora, gde cveta najlepše cvijeće, gde sviće najlepša zora, gde cveta najlepše cvijeće, gde sviće najlepša zora. Kako si maj